Hola, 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 hola. Ya me vengo, ahí está. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo están? Como verán, ya tengo acá desarmado un lavarropas. Este es el lavarropas Gafa Genesis. No recuerdo bien el modelo ahora, a ver si lo puedo llegar a ver. Un minuto. Es el Gafa Genesis 6800. Si está esto abierto, sí, es porque ya está roto el soporte. Yo lo dejé, yo ya lo abrí, iba a golpear, pero bueno, ya para no hacer tanto problema. Acá está el soporte roto y acá está el repuesto nuevo. Esto hay que cambiarlo aproximadamente, depende del uso, cada 10 años, 12 años, 15 años, en algunos de los casos. Si nunca lo repararon, si nunca lo abrieron, tanto para los técnicos que se están empezando a dedicar a esto, o por ahí alguno que lo quiera reparar en su casa, la parte más difícil no es sacar esto, sino la parte más difícil es esta parte, la parte de la cuba. Yo lo voy a poner por acá, un poquito. Acá. Esta parte, como ven acá, está un poco sucio de lo normal. Esto es lo más difícil de sacar. ¿Por qué? Porque a veces el rodamiento se rompe tanto que queda la pista en la parte del alojamiento de la cuba. Entonces hay que golpearlo, golpearlo, golpearlo hasta que salga. Yo, de este lado, bueno, acá está el otro rodamiento, que está, sí, también obviamente está, ya tiene su desgaste. Así que, era para mostrarle que cuando este lavarropas hace un ruidito, hace como un ruido medio raro, y esta es la parte del frente, ¿no? ¿Sí? Cuando uno lo agarra de acá, y cuando está el lavarropas armado, ¿no? Si mueve para arriba y para abajo así, tiene un poquitito de juego, es porque ya un rodamiento está roto. Así que nada, era solamente para mostrarle un trabajo más. Como este nunca lo había hecho, este lavarropas todavía, está bueno para ver, que tengan una idea. Acá está la otra parte importante, el tornillo que va acá arriba. Son 3 tornillitos que cuesta una barbaridad sacarlos. Yo voy a intentar sacarlo, pero generalmente hay que calentarlos para hacerlo. Se calienta y dándole algunos golpes ya se afloja. Cuando van a calentar esto, siempre saquen esto por acá, que es el agitador. Yo lo voy a intentar sacar ahora, a ver si... A ver, lo voy a sacar ahora, si lo ven. Ahí está. Yo uso esto, que es una hoja de sierra que está mal, que se partió, y es muy bueno para desarmar. Así que si tienen esto está bueno. Tiene unas lengüetas, tiramos por arriba una, vamos a intentar engancharla. Ahí está, 1, 2, ahí está. Esto hay que sacarlo antes de calentar, hay que sacar los 3, obviamente no tiene tornillos en este caso. Sacamos los 3 y se va calentando de a uno los soportes, o sea, las patas, esto se calienta. Cuando toma temperatura ahí sale mucho más fácil, así que voy a sacar todos estos, voy a sacar los tornillos y después voy a seguir grabando un poquitito más. Así que voy a poner pausa. Bueno, acaba de pasar algo fantástico, fantástico. Que no lo puedo creer, que estoy muy contento. Y lo quiero mostrar para que sea envidia de algunos. Nada más. Puse la herramienta que va, que esta es la herramienta que va, la señora herramienta de las herramientas, que es un Torx 30. ¿Ok? Miren lo que voy a hacer. No lo puedo creer. Esto es el terror que todos tenemos cuando hacemos este tipo de aparatos. Es este, no poder sacar los tornillos porque se ponen durísimos a veces, pero depende también mucho de la calidad, del soporte. En los lavarropas más modernos, voy a hacerlo de vuelta porque esto es un placer, la verdad es un placer, totalmente. Bueno,
este está duro. Me dejé con cosas que iban a pasar. Así que este lo voy a calentar un poco porque se puede cortar. Pero este también, o sea, de tres que están duros, poder sacar dos tan fácil es impresionante. Casi que cero esfuerzo, o sea, total. Es impresionante. Como les decía, para mí tiene que ver mucho con este material. Estos materiales de antes son bastante buenos. Si ven, este está casi impecable. Lo voy a golpear un poco acá y lo voy a calentar. Así que, otra vez, pero bueno, quería mostrar esto porque está la verdad fantástico. Lo voy a calentar un poquito y voy a terminar de sacar este y ya voy a cambiar el soporte. Y me falta sacar los rodamientos, que es la parte más difícil. Así que voy a volver a pausar. Bueno, todo fue tan rápido que fue tan bárbaro con este lavarropas mientras que voy a ir apretando los tornillos. La verdad que es un lavarropas de una calidad insuperable. La verdad que nunca lo había hecho este lavarropas, nunca lo había reparado. La primera vez que hago un Gafa Génesis y veo que la calidad de los materiales que tiene adentro es, la verdad, muy superior a cualquiera de los otros lavarropas que reparé. Inclusive los más modernos que vienen ahora que tienen hasta Wi-Fi. O sea, no tiene ningún sentido que tenga un lavarropas Wi-Fi porque ¿para qué? O sea, ¿para qué? Que manda un mensaje y el lavarropas se empieza a funcionar y después ¿quién va a sacar la ropa de adentro para qué? O sea, hay cosas que no tienen mucho sentido. Si tienen este lavarropas y hace ruido y están pensando en cambiarlo, si nunca lo repararon, yo se los recomiendo que lo hagan, que lo reparen, porque este lavarropa es muy bueno adentro. Este ya tiene unos, creo que, no sé si 12 años, 8 años, 10, no me acuerdo, pero más o menos por ahí. A todos los lavarropas, en algún momento hay que hacerle esto. Ahora tengo la pieza ahí, la que saqué, para mostrarlo un poquito más detenido, más con detalles, cómo estaba rota. Aprieto este y con eso ya tenemos la cuba completamente cerrada. Esto no va a perder la gota de agua, va a quedar fantástico. Les voy a mostrar el soporte, a ver si se me ve bien. Quiero ver que sea con más detalle posible por acá. Voy a intentar por acá. Esto es el soporte. Esta pieza, bueno, esto va, a ver si no me equivoco, por acá, así. Esto iba así, ¿tá? Quiero ver yo lo que estoy grabando, a ver si puedo ver algo claro. Ahí está. Esta pieza tenía un poquito de luz, algo así. Si miramos a contraluz, acá no lo puedo hacer. Estaba así, o sea que estaba a nada de romperse. Yo cuando lo saqué se lo mostré a la clienta y nada, lo hice así con la mano y ya se terminó de romper. Pero la verdad que esta pieza es de esta calidad, ya no vienen más de esta calidad, lamentablemente. Ni siquiera los lavarropas más modernos que están ahora, que valen una fortuna, ya vienen con estas piezas que son malísimas. Así que si tienen este lavarropas, yo le diría que no lo tiren. Generalmente, o sea, ahora, como dije, este es el primero que hago, me parece ya un muy buen dato que sea el primero que hago de los Génesis, porque evidentemente no se rompe tanto. Así que bueno, nada, saludos, sigo armando el lavarropas y después les muestro cómo termina. Bueno, y acá para terminar, tardé un poquito más de lo normal porque me equivoqué, puse las válvulas de agua, ¿conoces estas placas?
solamente dentro de un solo lugar. Y cuando se ve que cuando yo solté el terminal, o sea, la ficha de la placa, parece que se rajó un poquito, entonces lo puse en otro lugar y no me cargaba. Entonces tuve que sacar la placa, retirarla para atrás y lo puse en el lugar que corresponde, que es bien por acá. O sea, saqué la placa, vi y vi dónde están los triacs y entonces era ahí. Nada, acá me olvidé de traer la pintura, porque esto también hay que hacerlo, le queda más lindo. Lo elegí un poquito, así que después la chica le va a poner, lo va a pintar o, bueno, ver antióxido. Algo de eso, esto es normal que pase eso. Bueno, nada, si tienen este lavarropas, si lo quieren reparar, si lo quieren ver, ahora ya está funcionando perfecto. La verdad que fue un trabajo bastante placentero hasta para mí. Así que, bueno, nada, dejo acá el lavarropas funcionando. Y si tienen un problema con este lavarropas, o tuvieron un problema con este lavarropas, o tienen que hacer alguna consulta, me lo dejan en la caja de los comentarios. Así que, saludos para todos y todas.